cyane, uri Imana yacu bwite, ugira neza bugaca bukira. Turagushimye taje, uri Uwera wa Isiraheli, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo, uri intare yo mu muryango wa Yuda, uri gishitsi cyo mu muryango wa Dawidi, nitopayi nimora. Uri Uwera wa Isiraheli, uri Imana ikomeye. Mana umuririmbyi yararirimbye aravuga ngo naritegereje ndareba sanga umukiranutsi arindwa. Data ibi ubyitegereze kandi haleluya uturebeshe amaso yawe y'imbabazi kandi wandikisha ikaramu y'icuma. Aya ni amateka akomeye, aya ni amateka atazibagirana. Utwambikira imbaraga kuri uyu musozi, utwemere kandi utwemerere tuguhamagare mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti, Imana ya Aburahamu, Imana ya Isaka, Imana ya Yakobo. Aya ni amateka tugomba kubwira abantu, aya ni amateka agomba kutwinjiza mu mbaraga z'Umwuka Wera. Twaje gusenga Imana ikomeye, twaje gusenga Imana ivuga, uhatwongerera imbaraga bizatuma turinda kunanirwa mu bihe bisa n'ibi ngibi. Uri Imana yacu bwite, uragakinga k'amakuba, uzaturinde gusubira inyuma, uzaturinde kunanirwa, uzadukorera ibitangaza, uzaduhe kurangurura tubwira abandi iby'ubutumwa bwiza, uzadukomereza amaboko mu bihe abandi bazaba bari kunanirwa. Haleluya, haleluya. Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Data uhabwa icyubahiro, turagushimye Mesiya, turaguhimbaje. Haleluya, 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 haleluya. Oh haleluya, uhabwa icyubahiro Mesiya. Uri Imana ikomeye, ugira neza bugaca bukira. Turi kuri uyu musozi tugirire neza, turi kuri uyu musozi duha umugisha, turi kuri uyu musozi utwungure mu bijyanye n'iby'umwuka mu izina rya Yesu. Haleluya, haleluya. Oh turashaka kubiba mu mwuka, kuko ababiba mu mubiri bazasarura ukubora. Urakoze Mwami Yesu, uzaduhe gucuruza gusenga, kuko za botike zirahomba. Dusengeye abari kure n'abari hafi, dusengeye abari muri Amerika, dusengeye abari muri Canada, dusengeye abari muri Aziya, dusengeye abari muri Australia, dusengeye abari mu Bubiligi no mu Bufaransa, dusengeye ibihugu bya Afurika byose, Uburundi, Kongo, Tanzania. Oh haleluya. Dusengeye abari muri Zambia na Mozambique, dusengeye abari muri za Malawi, dusengeye abanyarwanda n'abanyarwandakazi, dusengeye abagande n'abagandekazi, dusengeye abakenya mu izina rya Yesu, dusengeye abanyasudane, turasengeye imigabane ine igize isi. Mana ngugirire neza abantu, wongera umubare w'abakizwa, ugabanya umubare w'abarimbuka, ubikorere kwiyubahisha. Urakoze Mwami Yesu, kuri Imana ibikoze, kuri Imana igiye kubana natwe, kuri Imana iduhereye umugisha kuri uyu musozi. Urakarama Kristo, turagushimye kandi turaguhimbaje. Uhabwe icubahiro, tubisabye Imana mu izina ry'Umwami wacu Yesu, tuvuge ngo amen.